na mračnim borama ove kolečnosti priče dalekoj, pokazujući nemom mimikom obraza svoga razde duboke. Vekova tamnih to su tragovi ezerne bore mračne pećine, a kamen ovaj, od piramida što se iz praha diže u nebo, kostiju kršnih, to je gomila što su borbi protiv dušmana, dedovi tvoji voljno slagali, lepeći krvlju srca rođenog, mišica svojih kosti slomljene, da unucima spreme busiju, oklence nekad smelo preziruć, dušmana čekat pepe grabljive. I samo dokle, do tog kamena, do tog bedema, nogom će stupit možda poganom. Drzneš li dalje, čućeš gromove, kako tišinu zemlje slobodne, sa grmljavinom strašnom kidaju, razumećeš ih srcem strašljivim, što ti sa smelim glasom govore, pa će do stenja tvrdom kamenu, brijane glave, teme tjelavo, u zanosnome strahu lupati, a jedan izraz, jednu misao, tu ćeš u borbe, ratnoj gromljavi, otačbina je ovo, Srbina.